Къуаншагъэ щыӏэкъым. Хьэбэз куей тхылъ хъумапӏэм и деж щызэхэтащ усакӏуэ, тхакӏуэ цӏэрыӏуэ Кхъуэхъу Хъанэ и тхылъыщӏэм и лъэтеувэ. Псыхъуэмрэ псы къабзэ щӏыӏэтыӏэмрэ махуэ жьэражьэм и жьыдэгъэкӏщ. Гъэмахуэм и гуащӏэгъуэхэр Зеикъуэ сабийхэм псыхъуэм къыщагъэупщӏыӏу. Пшахъуэщӏым хэту ӏэпэтоп здэджэгу щӏыпӏэщӏэ къэунэхуащ. Али-Бэрдыкъуэ щызэрагъэпэщащ ар зыхиубыдэ спорт зыгъэсапӏэ утыкурэ сабий джэгупӏэ зэгъэпэщарэ. Фи пщэдджыжь фӏыуэ иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Украинэм щыӏэ ди хэкуэгъухэм зэрахьэ лӏыхъужьыгъэм хуэфащэ нагъыщэхэр зэрыратымкӏэ хъыбарыфӏхэр къытӏэрохьэ зэпыт. 1303 гъэм и гъатхэпэ мазэм езыр щӏэлъэӏуу операцэ хэхам кӏуа Зеикъуэ щӏалэ Сэкий Ренат Урысейм и президент Путин Владимир и ӏэпэ зыщӏэлъ унафэм тету Суворовым и цӏэкӏэ щыӏэ медалыр къыхуагъэфэщащ. Ренат ерыщыгъэрэ гуеигъэрэ къыкъуэкӏам къыпэкӏуа нагъыщэ лъапӏэ къратам щыгуфӏыкӏащ и хэкуэгъухэр. Дыхуоупсэ ди лъэпкъэгъу щӏалэ хахуэр и унагъуэм узыншэу къахыхьэжыну. Къоблагъэр сабийхэм я зыгъэпсэхугъуэ зэман пӏалъэм и иужьрей мазэр. Ар щӏэблэщӏэм щӏэныгъэ егъэгъуэтыным телажьэ ӏуэхущӏапӏэхэмкӏэ гъэ еджэгъуэщӏэм еджапӏэхэмрэ сабий ӏыгъыпӏэхэмрэ зэрызыхуагъэхьэзыр къыщапщытэжщ. Дыхэплъэнщ ахэм я лэжьыгъэр къызэгъэпэща зэрыхъумрэ адэкӏэ къапэщыт ӏуэхугъуэхэмрэ. Щӏэныгъэмрэ гъэсэныгъэмрэ хуэунэтӏауэ Хьэбэз куейм щолажьэр ӏуэхущӏапӏэу 91. Абы щыщу пщыкӏуплӏыр сабий ӏыгъыпӏэщ, пщыкӏущыр курыт еджапӏэщ. Сидакъ Жаннэ зи пашэ гупми щӏэплъыкӏыныгъэхэр щӏадзагъэххэщ. Мы махуэхэм ӏэщӏагъэрылажьэхэр щыӏащ Псэукӏэ-Дахэ къуажэм дэт сабий гъэсапӏэ егъэджапӏэм. Абы мыхьэнэ хэха зратыр ахэм я теплъэ закъуэхэракъым, къыхалъытэр сабийхэм я шынагъуэншагъэр, мафӏэсхэм щыхъума зэрыхъур, щӏымахуэм зэрыхуэхьэзырыр, щӏэныгъэ куу ягъуэтын папщӏэ къэгъэсэбэпыпхъэ ӏэмэпсымэхэм я фӏагъыр. Дэ нобэ къыщӏэддзащ ди щӏэплъыныгъэхэр Бэвыкъуэ сабий ӏыгъыпӏэм, Псэукӏэ-Дахэ сабий ӏыгъыпӏэм, Псэукӏэ-Дахэ еджапӏэм. Дэ дызыщӏэтыр мис псоми къыдгуроӏуэ, еджапӏэр щӏэщ, ауэ щӏэ пэтми мыбы упщӏэ щыӏэхэщ сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏэ ехьэлӏауи, ахэр зэрыдгъэтэрэзыным, ахэр тэрэзу нобэ хьэзыру зэрагъэхьэзырынум и егъэджакӏуэ гупри, абы и унафэщӏхэри, мис мы еджапӏэм и унафэщӏхэри хуабжьу пылъхэщ жыпӏэ хъуну. Икӏи хуабжьу ди гуапэщ я лэжьыгъэр фӏыуэ гъэзэщӏауэ, нэгъэсауэ нобэ зэрыдагъэлъэгъуфыр. Пэш кӏуэцӏхэр узэда зэрыхъуам иропсалъэхэри щхьэхуэуи къытоувыӏэр, абы удз гъэгъахэри куэду щӏэтын зэрыхуейм. Ар жьы къабзэм сэбэп хуэхъу къудейкъым, атӏэ икӏи гъэсэныгъэ ӏэмал хэхауи ябж. Удз гъэгъахэри сабийм и къалэным хэту махуэ къэс къекӏуалӏэмэ, график дежурствэ яӏэу, дежурнэхэр яӏэу, абыхэм кӏэлъыплъу, псы щӏакӏэу, ахуэдэуи игъэсэн хуейщ нобэ еджапӏэм а сабийхэр. Щӏэплъыкӏакӏуэ гупым игъэнэӏуа упщӏэ нэхъыщхьэхэм ящыщт ищхьэ классхэм къэзгъэзэжыну сабийхэм я бжыгъэмрэ ахэм я зэфӏэкӏхэмри. Хабзэ зэрыхъуауэ, епщӏанэ, епщыкӏузанэ классхэм еджэныгъэр щыпызыдзэжхэм егъэджакӏуэхэм гулъытэ хэха зэрыхуащӏыным пылъхэщ. Класситӏ ебгъуанэ классыр къаухауэ яӏэти, нобэ заявление зытхауэ яӏэр пщыкӏуплӏыра. Пщыкӏуплӏым, а сабий пщыкӏуплӏым епщӏанэ классым бэкъуэнухэщ. Епщӏанэ классым къэкӏуэнухэщ мис мы Псэукӏэ-Дахэ школым де. Абыхэм ахэр зыхуагъэхьэзырынущ нобэ единый государственный экзамен жыхуиӏэм нэхъ тегъэчыныхьауэ, нэхъ хуэхьэзыру, нэхъ хуэхьэзыру школыр фӏыуэ къэзухынухэм ящыщщ а сабий пщыкӏуплӏыр. Абыхэм я оценкэхэм мис нобэ специалист си гъусэхэри еплъахэ. Гъэ еджэгъуэщӏэр щӏидзэжыным мазэ псо иӏэу къыпщыхъуми, махуэхэр нэр темыплъэу къокӏэрэхъуэкӏ, сыхьэтми а зэман пӏалъэр псынщӏэ дыдэу щӏибжыкӏынущи, фокӏадэм изыр бжэщхьэӏум къытеувэжынущ. Аращ ӏэщӏагъэрылажьэхэр еужьэрэкӏыу я лэжьыгъэр щӏыщӏаплъыкӏыр. Унэ кӏуэцӏхэм хуэдэ къабзэуи гулъытэ хэха хуащӏ еджапӏэ сабий ӏыгъыпӏэ пщӏантӏэхэми. Тхьэмахуэ къэнэжахэм ӏуэхугъуэ щхьэпэхэр здекӏуэкӏынухэм ящыщщ Псэукӏэ-Дахэ еджапӏэм къегъэбыдылӏа сабий ӏыгъыпӏэм и пщӏантӏэри. Цӏыкӏухэм я джэгупӏэ, къежэхыпӏэ, хъыринэ ещӏапӏэхэр щӏэрыщӏэу къызэрагъэпэщыжу ялэжьын хуейуэ къапэщытщ. Ещэр Муминат, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Тхьэмахуэ кӏуам Хьэбэз куей тхылъ хъумапӏэм и деж щекӏуэкӏащ Урысей Федерацэм и Тхакӏуэхэм я союзым хэт адыгэ бзылъхугъэ усакӏуэ, тхакӏуэ, журналист цӏэрыӏуэ Кхъуэхъу Хъанэ «Къуаншагъэ щыӏэкъым» зыфӏища и тхылъыщӏэм и лъэтеувэ. Фыкъыхэплъэ адэкӏэ. Лъэтеувэ зыхуащӏа «Къуаншагъэ щыӏэкъым» жыхуиӏэ тхылъыщӏэм и фӏэщыгъэцӏэми къегъэлъагъуэр къуаншагъэшхуэ къыщекӏуэкӏа Хэку зауэ иным щыгъуэ лӏыхъужьыгъэкӏэ хэта ди хэкуэгъухэм ятеухуа тхыгъэхэр нэхъыбэу зэритымкӏэ. Абы къыхэкӏыуи Хьэбэз районым и военнэ тхыдэ напэкӏуэцӏыщӏэу убж хъунущ мы тхылъыр, щыжаӏащ Хъанэ и ӏэдакъэщӏэкӏыр утыку щрашэм. Псом япэ ар зи фӏыщӏэр районым и администрацием и щхьэ Жужуев Тимур Муаедович. Итӏанэ мы ӏуэхур хуабжьу зи фӏыщӏэр отдел культурэм щылажьэ бзылъхугъэхэмрэ библиотекэм щылажьэ бзылъхугъэхэмрэ. Абы куэд наӏуэ къащӏа Хъанэ и тхыгъэхэм тепсэлъыхьу, упщӏэ куэд къагъэлъэгъуа, и ӏэдакъэм щӏэкӏа тхылъ куэдым и гугъуи ящӏа. Иджырикӏи Хъанэ абыкӏэ и тхэныр иухакъым, йолэжьыр, егъэхьэзырыр, зэхуехьэсыр тхылъ бжыгъэхэр мы тхылъым имыхуауэ зауэм хэта нэрыбгэ бжыгъэ куэд иджыри щыӏэщи, ахэм я гугъухэр зэхуихьэсыжынущи, иджыри зы книгэшхуэ къыдигъэкӏын и гугъэщи, сохъуэхъур а ӏуэхур псынщӏэ хуэхъуну. Сэ мы Хьэбэз къуажэдэсхэм сащыщщ, уэрам сызытесым зэрехьэ Зурят Лисовэ и цӏэр. Абы щхьэкӏэ кӏэщӏ дыдэу сцӏыхурт зауэм щыгъуэ партизану зэрыщытар, ӏуэху ищӏэ игъахъэхэмкӏэ немыцэ фашистхэм зэраӏэщӏэукӏауэ щытар. Нэхъыбэ зыри сцӏыхутэкъым. Псалъэм папщӏэ, партизану здэщыта щӏыпӏэхэр, и гъуса цӏыхухэр, и ӏуэхур зэрекӏуэкӏар. Ахэр псори а тхыгъэм дей, тхылъым дей къыхощыр. Район администрацэм, библиотекэм, щэнхабзэм я лэжьакӏуэхэм зэхэту утыку ӏуэху ящӏа тхылъым фӏагъыу бгъэдэлъхэм ящыщщ литературэ жанр зэхуэмыдэу куэд къызэрызэщӏиубыдэр. Мы тхылъ къуаншагъэ щыӏэкъым жоуэ къыдэзгъэкӏар, ар зы тхылъ закъуэкъым зэрыхъур. Ар урысыбзэкӏэ нет вины и къуаншагъэ щыӏэкъым. ӏэрыкӏитӏыр зы ящӏа, зы картонный обложкэр иӏэу зы тхылъу Москва къыдагъэкӏа. Абы хэхуащ си пьесэхэр, япэщӏыкӏэ очеркхэр. Зауэм хэтахэм очеркхэр, адыгэбзэкӏи урысыбзэкӏи, абы пэмыщӏу урысыбзэкӏэ усэхэр хэтщ абы, урысыбзэкӏэ стхахэр. Ар Хьэмыкъуэ Аминат макъамэ щӏилъхьэри, сигъэтхауэ щыта кантатэм щхьэкӏэ, мис а тӏэкӏура хэзгъэхьар, ветеранхэм щхьэкӏэ усэ зэхэслъхьахэр. Кхъуэхъу Хъанэ и ӏэдакъэм илъэс пщӏы бжыгъэхэм къыщӏэкӏахэм яхэтщ езым зэрыжиӏауэ очеркхэр, повестхэр, рассказхэр, пьесэхэр. Абы щӏыгъужыпхъэщ уэрэдхэри. Бзу псоми я макъыр зыгъэӏу полонез, бощӏыфыр мычэму, си гъащӏэр нэхъ из, уэстынщ сыт ухуейми, хэдэфи къыхэх, пхуозэшыр ди жьэгури кхъухэнэм къепсых, псынэпсу гухэлъыр уи макъым къегъэщӏ, псэ тӏэкӏури дэпхьэхуу дзыхь ини богъэщӏ, анэбзэу сэ си бзэр дапщэщ зэбгъэщӏа, шэрджэсхэм дигу щыщӏэр уэ дауэ къэпщӏа, макъамэу телъыджэр посыкӏыр хьэуам, сыхэтщ гукъэкӏыжхэм гупсысэу къэпхьам, слъэмыкӏыу сигу къопсхэр пшынэбзэу бошэщӏ, слъэмыкӏыу усэщӏэ мы си псэм къегъэщӏ. Куэшхьэблэм гимн хуэхъуа уэрэд цӏэрыӏуэ зытха пшынауэ егъэджакӏуэ цӏэрыӏуэ Уэз Люсэ и гъусэу зэдатха уэрэдхэри хэтщ куэду Хъанэ и творчествэм. Сабийхэм щхьэ итх усэ цӏыкӏухэм макъамэ схущӏэлъхьэ жиӏэу щӏидзэри, апхуэдэу щӏэддзауэ дызэдэлажьэу хъуа. Уэрэд куэди хуэстха. Абы адэкӏэ хуэмурэ мис езыр Тэмазэ Лиди долажьэ, Хьэмыкъуэ Аминат долажьэ. Пщӏихрэ тхурэ мис апхуэдиз уэрэд Хьэмыкъуэм Аминат хуитха. Хъанэ и къалэмыр апхуэдизкӏэ лъагэщ, апхуэдизкӏэ пщӏэ щхьэ иӏэщи, иджыри жану, гукъыдэж иӏэу куэдрэ тхэну сохъуэхъу. Районми адыгэ литературэми я гъащӏэм и къэхъукъащӏэ хъуа тхылъыщӏэм и мыхьэнэр нэхъри лъагэ зыщӏ ветеран лъапӏэхэм ятеухуахэр куэду зэритым. Абы къинэмыщӏауэ, лирикэ тхыгъи куэду итщ мы тхылъым. Къардэн Заремэ, Бостанов Алий, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди нэтыныр дакъикъэ зытӏущкӏэ зэпыдгъэунущ, иужькӏэ ди къэхъукъащӏэхэм къыпытщэжынущ. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 92 0. Не можете оторвать ребенка от гаджета? Компьютерные игры стали проблемой? Направьте увлечение в полезное русло. Открыт набор в компьютерную академию ТОП. Разработка мобильных приложений и компьютерных игр. 3D-моделирование и робототехника. Блогинг и мультипликация. Компьютерная академия ТОП. Записывайтесь прямо сейчас. 31 июля Русский театр драмы и комедии Карачаево-Черкесской Республики приглашает на премьеру спектакля «Дон Жуан». Премьера состоится на сцене Государственной филармонии в 18:30. В основу спектакля легла одноименная пьеса Жана Батиста Мольера о похождениях севильского распутника и повесы Дон Жуана, имя которого стало нарицательным. Режиссер из Республики Абхазия Адгур Кове. 3 августа в 11 часов в ауле Хурзук состоится очередной фамильный сбор рода Байрамуковых. Приглашаем всех представителей рода. Желающих принять участие в организации мероприятия просим обращаться по телефону 8 928 922 27 14. Город металлургов, легендарный Магнитогорск, в год своего 95-летия принимает второй всероссийский медиафорум «Опережающие время. Люди науки». Они опередили время еще в далеком 1941 году, когда в немыслимо короткие сроки дали стране и фронту тонны металла для танков. Они опередили время, когда за несколько лет построили современный город, ставший сердцем российской металлургии. Всероссийский Российская государственная телевизионная и радиовещательная компания, правительство Челябинской области и ГТРК «Южный Урал» проводят второй всероссийский медиафорум «Опережающие время. Люди науки» в Магнитогорске 15 и 16 августа 2024 года. Конкурсные работы принимаются до 29 июля. Подробная информация на сайте naukafest.cheltv.ru. Добро пожаловать к профессионалам. 810-я отдельная гвардейская бригада морской пехоты Черноморского флота ведет набор добровольцев на военную службу по контракту. Военнослужащие контрактники обеспечены социальными гарантиями и льготами, а единовременная выплата при заключении контракта составляет 1,5 миллиона рублей, в том числе федеральная выплата 195 тысяч рублей, от главы Карачаево-Черкесии 1 миллион 305 тысяч рублей. Контракт заключается на год, 3 года или 5 лет с гражданами от 18 лет, годными по состоянию здоровья. Обращаться в пункт отбора на военную службу по контракту по адресу: город Черкесск, Пятигорское шоссе, дом 14. Подробности уточняйте по телефонам 8 928 168 20 29 и 8 878 226 04 61. Ты всегда понимал, чего хочешь и на что ты способен. Сегодня ты знаешь, кем хочешь стать и с кем быть. Каков твой путь и ради чего он. Ты среди тех, кто тебя понимает, среди тех, кто разделяет твои ценности. Присоединяйся к своим. Служи по контракту. С 10 по 13 сентября Всероссийский фестиваль «Человек и вера» соберет журналистов в Иркутске. При поддержке правительства Иркутской области и под патронатом Всероссийской государственной телевизионной и радиовещательной компании. Вместе сохраним духовные и нравственные ценности. Прием работ до 1 августа. Все подробности на сайте fest.vestiirk.ru. Гъэмахуэ зыгъэпсэхугъуэ пэтми, Хьэбэз курыт еджапӏэм иджыпсту ӏуэхугъуэ зэхуэмыдэхэр щокӏуэкӏ. Егъэджэныгъэм пыщӏа сыхьэтыпэхэми урохьэлӏэр. Апхуэдэу щхьэ закъуэу лажьэ егъэджакӏуэ щхьэхуэхэм яхуэзащ ди тезых гупри. Егъэджакӏуэ зэхуэмыдэхэми щхьэж и пэшхэм ӏуэху щащӏэ. Ахэм ящыщщ адыгэбзэ егъэджакӏуэ емызэшыж Шэрджэс Расьят. Абы ищӏэу дызрихьэлӏар аращи, сабийхэм ныбжькӏэ зэщхьэщыхуауэ адыгэбзэкӏэ хьэрф зэгуэтхэм къагъэщӏ макъ зэхэщӏыхьахэр тыншу жаӏэфу ирегъасэ. Адэм цӏыкӏу иджысту псалъэм папщӏэ е дэ и анэм макъхэр тэрэзу къызэжьэдэмыкӏын щхьэкӏэ еджапӏэм мыкӏуэ щӏыкӏэ макъхэр дгъэувауэ, адыгэбзэр тэрэзу къыжьэдэкӏыу щытамэ тфӏэфӏт жари, мис къысхуашурэ, и адэшхуэм Тхьэм игъэпсэу къишурэ, махуэ къэс и адэшхуэм къишурэ ешэжыр. Мис мыпхуэдэу сыдолажьэ. Макъхэр джысту псори пхуэгъэувынукъым, мыр тхьэмахуэ етӏуанэ долажьэ къудей. Иджы мис хьэрф гуэрхэри зэдгъэцӏыхуа, хьэрф зэгуэтхэми дрикӏуащи, а хьэрф зэгуэтхэр тэмэму къыжьэдэкӏыу зэредгъэсам уедгъэплъын, Заремэ. Къыщӏэдзэт, дэ сыт хуэдэ хьэрфхэр уэ пцӏыхурэ жыӏэ? Инышхуэу жыӏэ. Ыхьы. Ыхьы. Тӏанэ. Мыр, мыр, мыр пщӏыгъу, бгъуэтӏэ? Пылым и ӏупэр дауэ зэрищӏыр? Дауэ зэрищӏын хуейр? Уэри ӏупэ цӏыкӏур пылым хуэдэу пщӏын хуей? И пэр дауэ къызэричыр? У. Ыхьы. Иджы адэкӏэ сэ жысӏэхэр жиӏэжынущи, Адэм макъыр къызэрыжьэдэкӏым федгъэдэӏуну. Гу. Гу. Гъы. Гъы. Гъу. Гъу. Нобэ жыр дгъэувыну дыхуея мес флъэгъуа. Жыр дыхуейщи, жэм. Жэм. Флъэгъуа? Жэм. Жэм. Жа. Жа. Жо. Жо. Жу. Жу. Аж. Аж. Уж. Уж. Ыж. Ыж. Мис. Егъэджакӏуэр зыдэлажьэу дызрихьэлӏар Даур Ӏэдэмщи, и ныбжькӏэ тӏэкӏу пасэми адыгэбзэм и хьэрфхэр ищӏэу, макъхэр тыншу жиӏэфу, къеджэф хъунращ дадэм сабийр еджапӏэм къыщӏишар. Сабийхэр урысыбзэкӏэ фӏэкӏа псалъэкъым, сэ тӏэкӏуи сащыхьэу сащыхьэкъым, ауэ яжызоӏэ адыгэбзэкӏэ фымыпсалъэ, сцӏыхукъым жаӏэ. Мы цӏыкӏур сэ сцӏыху нэхъ адыгэбзэ нэхъ шэрыуэу псалъэу, нэхъ ӏупщӏу мысти къуитыжу сэ жэуапхэр схуейщи, дыхуейуэ унагъуэми арат зэпсалъэ адыгэбзэ зэпсалъэ. Псори. Да, псори нысэхэр си нысэ нэхъыжьыр абазэ, курытыр абазэ адыгэ, нэхъыщӏэр къэрэшей. Мызейм и анэр сыт? Мызейм и анэр адыгэ Аргунхэ яй. И анэ цӏыкӏур зэзэмызэ епсалъэри ар сащохьэкӏэ. Зэротхьэлэ абы щхьэкӏэ. Гурыӏуэгъуэ. Нтӏэ, апхуэдэ гуэрэ хэмылъмэ, пхудэшынукъым иджырей зэманым. Сабийхэр Узэщӏэгъэкъуауэ телефон тесщ, телевизор щеплъ псори урысыбзэ. Даур Ӏэдэм нэмыщӏу Расьят мы махуэхэм мис мыпхуэдэу нэгъуэщӏ ныбжьыщӏэ зыбжанэми сыхьэт хэхакӏэ ядолажьэр. Бзэр гугъу ехьу къадэхъутэкъыми, мис а заявление зытхыу адыгэбзэ емыджэну жызыӏэхэм яхэхуа хъуа. Мыбы и анэр езыр адыгэгуу, фащэхэри къыхуищэхуу, ящыгъыу сабиитӏми мыр зэнэфзэшыпхъу мэхъур. Памятникым фэеплъ махуэм нишыху яригъэцӏыхуу, адыгэгу дыдэу, адыгэу адыгэ сабий дыдэщ. Арати, мы гъэм пятый класс, етхуанэ класс къыдэкӏуейр, мыр зыхэс классыр этнокласс хъуа. Дощӏыр, этнокласс дощӏыр, мис а сэсейхэр къызэрыдэкӏуейм хуэдэу, мыхэри этноклассу къыдэкӏуеину, адыгэбзэр нэхъ кууэ яджу, адыгэ хабзэр нэхъ кууэ яджу. Арати, классыр къызэхуэсшэсри, адэ-анэхэм сыщапсалъэм щыгъуэ, и анэр, и анэр етӏуанэ махуэм къакӏуэри, заявление итха, си сабийхэр адыгэ класс, адыгэбзэ еджэну, адыгэ дерсым щӏэсынущ, жери. Аращи, Хьэбэздэс Темырдаш Фатимэ и пщащэ цӏыкӏур зыщӏэсыну лъэпкъ классым къакӏэрымыхуу, ядэбэкъуэфын папщӏэ мис мыпхуэдэу щӏэныгъэ лъабжьэ быдэ иӏэу щӏэтӏысхьэжынущ, иджыри мы гъэмахуэ махуэхэм хьэрф зэгуэтхэр итхыфу, къеджэфу зригъасэмэ. Жьабзэр тхыбзэм хуигъэкӏуэжу, а тхыбзэр щыуагъэншэу зэритхыным дытолажьэ. Ауэ ари, тӏэ, методикэм зэритым хуэдэу, хьэрфыр зэрыкӏуэм хуэдэу къыщӏэддзауэ докӏуэ. Мис, Псалъэм папщӏэ, иджыпсту мыбы иджыри щӏалэ цӏыкӏуитӏ и гъусэ, щӏалэ цӏыкӏурэ зы хъыджэбз цӏыкӏурэ и гъусэ, ахэр ебланэ классыр къауха. Яхузэхэхкъым хьэрф зэгуэтыр, нобэ къэкӏуакъым ира. Айтӏуми иджы мыхэр цӏыкӏунитӏэр там жьыбгъэ къопщэ. Блэр мэпщ жыпӏэурэ макъыр ебгъапщэурэ зэребгъэцӏыхур логопед наукэм къызэрыуитымкӏэ. Нтӏэ, там бжьэр щхьэгъубжэм кӏэрытӏысхьащи, сыт хуэдэ макъ ищӏыр? Мис апхуэдэурэ жыбогъэӏэ. Нтӏэ аращ, нобэ умыгъэтӏылъ пщэдей къэпщтэжынукъым, ар къызыгурыӏуэ, адыгэбзэм зигу хуэуз адэ-анэхэр ӏуэхум япэ зрагъэщауэ, гъэмахуэ зыгъэпсэхугъуэр къагъэсэбэпурэ сабийхэм я анэбзэр ирагъэдж, иужькӏэ яӏэпыкӏа ӏуэхум кӏэлъыщӏэмыпхъуэжын папщӏэ. Блэкӏа уэшхым щӏакӏуэ кӏэлъепхьэжьэжым мыхьэнэ иӏэкъым. Хьэрф зэгуэтхэр зыщӏэ макъхэм тыншу къеджэ сабийм тыншу еджэгъуэ илъэсри ирех. Къардэн Заремэ, Мэлхъуэжь Олег. Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Хьэуам и хуабагъыр градус 20-м фӏыуэ щыщхьэдэхым и деж цӏыхум жьыдэгъэкӏыу къыхуэнэр псырщ. Псыхъуэмрэ абы къыщыкъубей псы къабзэмрэ я гъащӏэм къыгуэхыпӏэ имыӏэу хэтщ къуажэ сабийхэр. Аращ ахэм гъэмахуэм и нэхъ гуащӏэгъуэхэри щӏыӏэтауэ щӏагъакӏуэр. Махуэ жьэражьэхэр къэзыгъэупщӏыӏу теплъэгъуэр щытетхащ Зеикъуэ и деж. Махуэр иджыри шэджагъуапӏэ иувакъым, ауэ дыгъэм зигъэхъейуэ и лъэр зэблихыху ежьэфынт къуажэ сабийхэр. Псыхъуэм къызэрыдыхьауэ, Инжыдж псынщӏэрыкӏуэ и толъкъун зэтрикӏэхэм зыкъыщӏрагъэх, гъэмахуэм и ӏэпапӏэхэр ӏуву зытелъ я нэкӏу фӏыцӏэ цӏыкӏухэм я нэхэр къилыдыкӏыуи псым и хуабагъым и гугъу къыпхуащӏ. Иджысту щӏыӏэ, атӏанэ хуабэ мэхъу. И течениер псынщӏэ, ауэ, ну, икӏи куу хъуа, ауэ нормально. Тӏанэ хъужыну. Ухэс пэтми хуабэ мэхъу, ара? Тӏэ. Хэт уесу уезгъэсар? Сэ си закъуэу зезгъэсат, ауэ ди мамэ къыздэӏэпыкъут. Ямыгъусэу фыкъагъакӏуэрэ? Тӏэ, ну, сэ иджы сесыф щхьэкӏэ сыкъагъакӏуэ сэри си къуэшыр. Хэт уи гъусэхэр, уи ныбжьэгъухэра? Си класс къыхэкӏауэ Ашэмэз и иджыри цӏыху зыкъом хэту къокӏуэ. Нтӏэ, гъэмахуэм нэхъыфӏ дыдэу хэлъыр псыра? Ара. Потому что зыбгъэпскӏмэ, нэхъ щӏыӏэ мэхъури. Хуабэ уихькъым, сыткъым, зыбогъэпскӏ. Ди дей удэс нэхърэ псыхъуэм удэсми нэхъыфӏщ, нэхъыфӏ. Уи ныбжьэгъухэм я гъусэу удэсми нэхъыфӏщ. Мес мобдеи тхуолъэ, мо нывэ цӏыкӏуи иӏэ къыздепкӏэ. Сыт щыгъуэм и дей зыдэвгъэпскӏыр е фхъуэжурэ фщӏырэ? Мобкӏэ июль, июньхэм мобкӏэ зыдгъэпкӏа, икӏи мыбкӏэ зыдгъэкӏуэжа. Псы щӏагъми уесрэ е и щхьэ къудейра? И щхьэ къудейра, тӏэ, щӏагъыр ари и щхьэра уздэсын хуейр. Къуажэ сабийхэм зэрызекӏуэм хуэдэ къабзэу есыкӏи ящӏэр, арами ахэр сыт щыгъуи я нэӏэм щӏэтщ чэзууэ зыхъумэ адэ-анэхэм. Хьэблэ сабийхэми загъуэ-загъуэурэ кӏэлъоплъ, езым я сабиигъуэ илъэсхэри ягу къагъэкӏыж. Камерэкӏэ Куэшхьэблэ нэгъуни дресыхт, Ботэщей нэгъуни дресыхти, газонкӏэ дыкъыдрашеижт. Хьэблэкӏэ къуажэрыкӏэ зэрыдгъэпскӏар дэ къуажэкӏэрати сэ сыздэпсэур. Лъэмыжыр хуабжьу цӏыху къызэхуэсыпӏэти, хьэпӏацӏэм хуэдэу уздэтӏысыни уздэувыни димыӏэу, апхуэдэу блэжи къыблэжыжи къыдэхъуапсэу къакӏуэхурэ зыдгъэпскӏт. Пэжу абы лъандэрэ зэманми псэукӏэми зихъуэжащ, псым и кууагъри еужьыхащ, и зэкъуэжыкӏэри нэгъуэщӏ хъуащ. Ауэ жьым тесу псым епыдж зи зэраныгъуэ сабийхэмкӏэ псыхъуэр ноби джэгупӏэ-зыгъэпскӏыпӏэ щӏыпӏэ нэхъыщхьэу къонэр. Псыр хуабэщ, махуэ къэс сокӏуэ. Фӏыуэ уесыфрэ? Фӏыуэ сосыр, сосыр. Ыхьы, дыгъэлъагъут узэресыр. Мо дыкъаубыду зегъасэ жэуэ зэи дагъэсакъым. Ди анэ ди адэхэр дэлажьэти, жэмхэм я гъусэу дыкъэкӏуэжт, езыхэр щымыӏэхукӏэ ди унагъуэ ӏуэхур дыщӏэти. Ди гъунэгъу, ди жэрэгъу, дитхьэлэ хуэдэурэ дэр-дэрурэ зедгъэса, мыхэри апхуэдэ къабзэу езыр-езыру зрагъасэ. Дэ дыщытщ, зыгуэрэ мыст хъумэ къызэрыдубыдыжыным хуэдэу. Зэ мамитӏ, зэ нэгъуэщӏ. Псори зым тыдогуашэщ аби къыдашэхэ. Адэ-анэхэр яхуэсакъыурэ? Нэ, адэ-анэхэр сэ сыкъэмыкӏуэфмэ нэгъуэщӏ гуэрэ къокӏуэ. Мис мыпхуэдэу нэрыбгищ или нэрыбгитӏурэ дыкъыдохьэ сабийхэм я гъусэу. Мы псыр ямыӏэмэ, мы къуэкӏийхэр ямыӏэмэ, хуабжьу сабиигъуэ яӏэкъым. Къэжыхьынри зэранынми, жыгырами, удзырами, футбол джэгунырами, мыра къуэкӏийр уиӏэн хуей, псыхъуэр уиӏэн хуей. Мис си племянникыр къэкӏуауэ дэсщи, яхудэубыдэжкъым я дей городской щӏалэ цӏыкӏущи. Къалэм къикӏар къуажэр занщӏэу узыншагъэкӏи, и джэгукӏэкӏи, и бзаджагъэкӏи нэхъ быдэ хъуа. Нэхъ цӏыкӏу дыдэхэм иджыри псы уэрым зрапщытыну я къару къимыхьми, ятӏэм ходжэгухьхэр, ӏэшкӏэ цӏыкӏухэр ядзрэ зэдэгушыӏэу. Апхуэдэу загъэуфӏеймэ загъэпскӏыжурэ, загъэпскӏмэ загъэгъущыжурэ я махуэхэр псыхъуэм щагъакӏуэр. Сыти жыӏэ, псыр псэхэлъхьэжщ. Инжыдж и толъкъунхэм зыкъыщӏомыгъэхамэ, уи гъэмахуэри гъэмахуэ хъуакъым. Ещар Муминат, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иужьрей зэманым ди хэгъуэгум къыщыунэхуауэ щолажьэр лъэпкъ проект бжыгъэм. Ахэм ящыщщ къуажэ цӏыкӏухэм я лъэкӏыныгъэр къалэшхуэхэм яйм къыкӏэрымыхуу гъэпсынри. Абы и пкъым иту лэжьыгъэшхуэхэр щызэфӏахащ Али-Бэрдыкъуэ къуажэми. Нэхъ убгъуауэ щыдгъэнэӏуэнщ къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэм и деж. Иужьрей илъэситӏым къриубыдэу къуажэхэм я зыужьыныгъэр къалэхэм ейм пэгъунэгъу щӏын проектым ипкъ иту Али-Бэрдыкъуэ и деж щаухуащ зэманым декӏу спорт гъэсапӏэ утыкурэ сабий джэгупӏэ зэгъэпэщарэ. Къагъэӏэрыхуащ сом миллионитхум нэс. Абы щыщу миллионитӏрэ ныкъуэрэр федеральнэ бюджетым щыщу, адрейр хэгъуэгу бюджетым къариту. Мы махуэхэм ехъулӏэу ӏэщӏагъэлӏ ныбжьыщӏэ Лӏымаху Мурат и къыхэлъхьэныгъэр къыдащтэри, къуажэм къыщунэхуащ пшахъуэщӏым хэту ӏэпэтӏоп здэджэгу щӏыпӏэри. Гъэмахуэ зэрыхъуу спортзалым дыкъыщӏэкӏын хуей мэхъури, сабийхэр дэмысын щхьэ жытӏэри, къуажэ унафэщӏым селъэӏури мы площадкэр езгъэщӏауэ ара зэрыщытыр. Мис нобэ зэрыфлъагъущи, щӏалэгъуалэр мэшыгъуэ хъууэ къокӏуалӏэ. Аращи, езыхэми я ӏэпкълъэпкъ зэрыкӏыну, езыхэми заужьыну. И адэкӏэ аргуэру спортзалым щӏыхьэжми, я лъакъуэхэри нэхъ быдэ хъуауэ, я ӏэпкълъэпкъыр нэхъ зэрыубыдауэ, гъэмахуэми дэсу яфӏэмыкӏуэду, нэхъыбэрэ хэтмэ, нэхъ къайхъулӏэу, нэхъ я ӏэпэхэм ящымыгъупщауэ дыщӏыхьэжынкӏэ сыгугъэу ара щӏезгъэщӏар мыр. Зэ еплъыгъуэкӏэ къызэрыкӏуэ ӏэпэтопым пэгъунэгъу дыдэу къыпщохъу мыбы къыщекӏуэкӏ хабзэхэр, ауэ къыщхьэщыкӏыныгъэхэри иӏэжщ. Сабийхэм я зыгъэпсэхугъуэ зэманыр хьэуа къабзэм хэту зэрырахьэкӏынми хуэгъэпсащ. Абы зы командэм нэрыбгих хэтщ. Абы нэрыбгитӏ фӏэкӏа хэткъыми, ухуей-ухуэмейми къэбжыхьын хуей, узекӏуэн хуей, и мыбы пшахъуэра узытетыр. Абдей пол быдэм утетщи, ухуей-ухуэмейми нэхъ къыбдохъу. А мыдей ухощатэ, зыщӏыпӏэкӏэ ущӏоцӏэнтхъукӏ аращи, узыхуэсакъыу, нэхъ егугъуауэ, нэхъ зептурэ уриджэгун хуейуэ щытщ. Сабий зэрыкӏахэм я лъэгум къыкӏэщӏипхъ пшахъуэри къызэрыкӏуэкъым, ар гъэжьарэ щӏэгъэпщыжауэ щытщ, щӏэх дыдэу уэшхри щӏэкӏыу. Джэгукӏэм къыхэша хъур еянэ епщыкӏузанэ классхэм хэсхэращ, дяпэкӏэ я мурадщ нэхъ цӏыкӏуӏуэхэри кърашэлӏэну. Пшахъуэщӏым хэту ӏэпэтоп джэгуныр щӏэуэ къэунэхуащи, ныбжьыщӏэхэр къызэрохьхэ, гъэмахуэ пщэдджыжь жей ӏэфӏым къыӏэщӏэкӏхэурэ. Махуэм дыгъэр къэмыплъ щӏыкӏэ сыхьэтищ, дыгъэр къухьа нэужьи апхуэдиз къабзэ мы джэгукӏэм хухах. Дигу ирохь тӏэкӏу зыдогъасэ, пщэдджыжькӏи пщыхьэщхьэкӏи дыкъокӏуэри доджэгу хьэлэмэту. Дигу ирохь псори. Сыт нэхъ гугъуу хэлъыр къызэрыкӏуэ ӏэпэтопым елъытамэ? Хьэуэ, апхуэдизу гугъукъым. Залым уджэгурэ мыдей уджэгурэ разницэшхуи иӏэкъым, ауэ мыдей свежий воздухщи нэхъыфӏщ джэгуну. Гугъуу хэлъыр цӏыхуитӏ уитщи, ара цӏыхуитӏ уоджэгур. Нэхъ зыбгъэхъеин хуей, дэпкӏейуэ къапщту ари хэлъщ. Ныбжьыщӏэхэм зыхуагъэхьэзыр пшахъуэщӏым хэту ӏэпэтопымкӏэ къапэщыт япэрей джэгугъуэхэм. Лъэгуми нэгуми пшахъуэр щӏэзми, ягухэм текӏуэныгъэр изщи, гугъуехьхэм къигъэувыӏэкъым. Ещар Муминат, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Щэф джэгу, щэф джэгу. Рустам нэхъ ину къэфат, нэхъ ину къэфат. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Зэпыугъуэ нэужьым адыгэбзэкӏэ нэтынхэм къыпытщэжынущ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ. Щӏыпӏэ-щӏыпӏэхэм уэшх мащӏэ къыщешхынущ. Жьыр ищхъэрэ къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ метриплӏ-тху хуэдиз напӏэ дыхьеигъуэм икӏуу. Махуэм хуабэм градус 22-м нэс зиӏэтынущ. Жэщым хьэуам и хуабагъыр градус пщыкӏуплӏым нэс ехынущ. Хьэбэз и деж махуэм хуабэр градус 93-м нэсынущ, жэщым градус пщыкӏуплӏкӏэ хуэбэнущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус 22-кӏэ хуэбэнущ, жэщым хуабэр градус пщыкӏухым нэс ехынущ. Черкесск и деж нобэ махуэм хуабэр градус 22-м нэс дэкӏуеинущ, жэщым хуабэр градус пщыкӏуийм тетынущ.